Бо щоб і ваша. Чоловік у світі, то таке. А кому слушати? Не хоче баба Назар. Ні, не хоче. Вона не буде і Назар з бабою говорити, так? Ні, не буде. Баба не хоче говорити, то й Назарчик не буде. Иже Соломону широту и пространство сердца даровавый, един древний храм оставив, святым же всехвальным апостолом в дусе службы истине истинныя обновивый благодать. Единые святыя Твоя церкви и жертвенники Твоя восповестив, по всей земли насадивый. Боже мой, блаженнии живущие во дому Твоем, во веки веков хвалити Тя. Блажен могущий блаженныя попущения о Тебе, восхождения в сердце своем положи, во едот злочеям на место еже положи, ибо благословение Царственного нам полагаем, пойдут силы славити Бога во Сионе. Господи, Богородице, услыши молитву мою, души Боже Иаковль, защитниче наш, виждь Божий, иси сын на лице креста Твоего, яко лучше день и день от хворых Твоих паче, и с хворых примирятися дому Бога моего паче, неже жити в совете грешничех, яко милость и истину любит Господь Бог, благодать и славу даст Господь, не лишит благих благодати безумием. Господи Боже сил, блажен человек, уповаяй на Тя. Окропиши мя иссопом, и очищу тело мое, и исче мя есть паче снега убелюся. Голову мою возопису радости, веселием от радости пусти смиренныя, отверзи лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто сотверзи во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от меня. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и духом владычным утвержди мя. Научу беззаконныя путем своим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуйся святый ради Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бо восхотел еси жертву, дал бых бо, всесожжения благоволиши, жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Положи, Господи, благоволения Твои в Сион, и да сложи Бог стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды и послушания, и всесожегаемая да возложат на алтарь Твой тельцы. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Церковь Твою образившися, и вопием Ти, Христе Боже, людем Твоим щедроту Твою низпосли, и жительству Твоему даруй, и душам нашим елею милуй. Иже в монсифирем ученик Твоих. Людем Твоим щедроту Твою низпосли, и жительству Твоему даруй, и душам нашим елею милуй. Иже во всем мире мученик Твоих, яко багряницу явитом, кровлей Церковь Твою украсившися, Богородице, соблюденно милостивым. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, верный словесех Твоих и неложный во обещаниех Твоих, даровавый святым Твоим мучеником подвигом добрым подвизатися и течение благочестия совершити, и веру истиннаго исповедания сохранити, Сам, Владыко Пресвятый, Ти к молением умолен буди, и даруй нам, недостойным Твоим рабом, честь и наследие имети с ними, да подражатели тех бывше сподобимся и предлежащих им благ, и о сей человеколюбивый Единороднаго Сына Твоего, с Нимже благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Избави нас, Господеви приклоним. Буди держава Царствия Твоего благословенна и прославленна, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Возьмите врата, князи ваша, и возьмитеся, врата вечнии, и внидет Царь славы. Кто еси Царь славы? Возьмите врата, князи ваша, и возьмитеся, врата вечнии, и внидет Царь славы. Кто еси? Видением Твоя уверившеся зело, дому Твоему подобает святыне, Господи, долготрудивый. Суди ми, Господи, яко аз незлобив, моею пади, и на Господа уповаяй, незнемогу, искупи мя, Господи, и испытай мя, разжги утробу мою и сердце мое, яко милость Твоя пред очима моима есть, и благоводи ко истине Твоей. Нисегда в сонму суетным, и со законопреступными не вниду, возненавидев церковь лукавствующих, и с нечестивыми не сяду, оное неповинно. Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы, честное пресвитерство, яже во Христе диаконство, монашество, настоятеля, братию и прихожан святаго храма сего, строителей и благоукрасителей, жертвователей святаго храма сего, богохранимую православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда и присно и во веки